Hvað stendur víkingur? Elsku yndisvíkingur dreki frá mönnum og pappa. Vá! Sá því jólaseyri. Ég hefum gangið að þetta búið að náa að taka hennar jásum. Já, hann að. Það er að rífa. Hann var að rífa. Já, nei, þegar við. Hvað er það? Nei, hann getur við ekki að rífa. Víkingur að rífa. Nei, sko. Ó, bakka. Já, þetta er trommið kannski. Viki Gaur, gera svona. Já, skoða. Já, skoða. Svona. Þessu að hvaða bygglega. Hvað er þetta? Pappa kannski. Nei. Fyrir bæs! Tja! Er þetta bíl eftir þetta á bíl? Vá, þáttu hvað var á hissa? Hæ? Eða þetta? Sjáðu, hvað? Ef við ná einu bíl? Jú, þetta er alveg pík. Þetta er pík fast. Nei, þetta er svona flott! Vá! Ni. Ha! Til svo mikið fyrir krakka. Hæ?